ai-je compris, ô Minerve d'Athènes, la pensée enfermée en ton front radieux. Qu'es-tu? Qu'enseignes-tu, vierge pure et hautaine? Vois, mon âme est fervente et pourtant est certaine. Découvre à mes regards ton sens mystérieux. Toi que l'amour jamais n'a trouvé accessible, toi dont le sang jamais sous ses dards n'a coulé, es-tu la pureté, ferme, austère, inflexible, qui sur les chastes mœurs, sur le foyer paisible, pose des peuples forts l'empire inébranlé? Mais n'es-tu pas, ô toi qu'invoquait Praxitèle, du génie enflammé l'étincelle de feu? Dans ses moindres débris, ton Parthénon révèle un tel souci du beau que nul peuple fidèle ne ferait pareil présent en hommage à son Dieu. Oh, si tu descendais de ta lointaine cime, dans le vide de la nuit là, sans fin de crier, nous courberions nos fronts sous ta règle sublime. Vois, tous nos dieux brisés ont glissé dans l'abîme, pourtant nous ne pouvons désapprendre à prier. Il s'éteint sans écho, le blasphème farouche, par ce siècle hardi lancé contre le ciel. La grâce du divin nous attire et nous touche, l'infini nous reprend. Nous fermons notre bouche, mais notre cœur charmé chante un hymne éternel. Minerve, c'est pourquoi les hommes de notre âge, las de leurs durs travaux, s'émeuvent à ton nom. Dans nos songes troublés vient flotter ton image, et l'incrédule aussi, qui se croit le plus sage, pleure et baisse, incliné, le seuil du Parthénon.